Azul, azul aytma suytma. Muhim, partajam cway. Narja ad d-adfen cway aytmatneɣ, ruxen ad ssiwreɣ. Siti ma ad yiri ṣṣawt mliḥ. Taweḍ-akum-d ṣṣawt mliḥ? Muhim, ssijjeɣ-d-kum cway nnhar-a bac ad nessiwer s tmaziɣt. Ad nessiwer cway. Live anha ad yiri ɣa s tmaziɣt. Muhim, yeɛni, ad ssiwreɣ cway, beɛda dalik nejj ij n lfurṣa n arbeɛ n tsaɛat, mara din ci n las'ila, d azu din ci useqsi, d azu ad tseqsim, a xum jawbeɣ. Lmuhim, aytma suytma, azul, azul i kenniw marra. Taḥiyya niḍaliya i aytmatneɣ. Taḥiyya ṣṣumud lmuɛtaqalin, u taḥiyya niḍaliya ɛaliya i lɛa'ilat lmuɛtaqalin. Kadalik, lmejd, lmejd licuhada. Lmejd licuhada. Cuhada, ṭabɛan, naɛrif cuhada intifaḍa n 58, 59, cuhada kadalik n 84, wa cuhada 2011, wa cuhada lḥirak ccaɛbi birrif. وعلى رأسهم عماد العتابي وعبد الحفيظ الحداد وطبعا محسن فكري. Aytma suytma, lmuhim, nazzu ad nessiwer nnhar-a s tmaziɣt, ad nessiwer, lmuhim, bcikl ɛafwi, ad nemhawaḍ ag waya uya, li'anna din ci n nnuqaṭ muhimma rux, am ur ẓareɣ nic, min itewqiɛen rux g Arif, as neg ij n lqira'a, min itewqiɛen rux g Arif, din ij n hajma, hajma ɛunṣuriya, maxzaniya, carisa, taqriban am min iweqɛen i rejdud-nneɣ d laba-nneɣ 58, 59. Taqriban 58, 59, itɛawad-as rmexzen s ij n ṭṭariqa muxtalifa. Limada? Li'anna rubbama 58, 59, ira ur teǧǧi ttelfaza, ira ur teǧǧi ci, inat, rubbama xli d lmuṣewwirat, ila xli d tteswirat ur teǧǧi ci, ira ur din ci ttiqniyat-nni ǧǧan rux, am lfacebook, am ttilifun, yeɛni kur ijj ɣas ttilifun-ines ittṣewwar min itewqiɛen. G 58, xman ayenni wa tewqeɛ ljara'im mɣar. Qasdi min iweqɛen, iweqɛ liɣtiṣab, iweqɛ, tɛeddan x temɣarin, tɛeddan x iḥamucen, nɣin, jara'im ḍidd linsaniya, tewqeɛ g 58, 59. Kadalik, min idegger rux rmexzen g Arif, mara ndewwer ɣas, ɣas naf imtidad, min iweqɛen x rejdud-nneɣ d laba-nneɣ, ṭabɛan qa ɛawden-aneɣ kulci min iweqɛen g 58, 59, itɛawad-as rmexzen rux. Itɛawad-as s ij n ṭṭariqa nniḍen, itḥawal ma amkan ur tijji ci lathar. Hatci min qqareɣ ur tijji ci lathar, qasdi min yazzu ljara'im-ines ur teffɣent ci i lɛalam. Ur teffɣent ci, ur tent-twettiqen ci. Qa xman ayenni ntaf rux-a, rmexzen iteṭṭef Wenni ittṣewwaren, لمجرد أن bnadem ad iraḥ ad iṣewwer min itegg rmexzen, ad ifḍeḥ lǧarayem n lmexzen, itaḥ iteṭṭef-it, itegg-it g rḥebs. Ntaf, لأن mi dakum qqareɣ امتداد n 58 59, qa rejdud-nneɣ d laba-nneɣ nni iɛicen 58 59, ssnen min xsen yekkan. Itekk xneɣ rux, لأن din حملة عنصرية. Din ijj n حملة عنصرية حقودة x lminṭaqa n Arif, azun ad ntaqmen, yeɛni ijj n حملة انتقامية zeg Irifiyen. X manayni rux ad tafed لمجرد, qa zzay min yewqɛen, لمجرد أنه itesra عاش الملك, maci عاش, yeɛni itesra عاش الريف, itaḥ iṭṭef-it. Yeɛni wen ɣa yinin عاش الريف, itegg-as الاستفزاز, iteɛtaber-it d ljarima. Yeɛni bimɛna azun Arif ad t-nɣen. Azun Arif ad t-ḥeṭṭmen. Azun Arif, bnadem arifi ad t-ntaqmen, ad s-ntaqmen. X manayni ad teḥmi لمجرد bnadem ad yini arifi, ad yini عاش الريف, taḥ ṭṭfen-t. Amu d as-gin i umatneɣ Muḥemmed Agguḥ, din mejmuɛa, Megguḥ, din mejmuɛa من المعتقلين ṭṭfen-ten لمجرد أنه inna عاش الريف. Wa itbeyyen بأن din ijj n lḥemla testehdaf Arif amu xa iǧǧa. Lakin mara nga ijj n lmuqarana tameẓyant, mara nqaren ag inat, ag iwdan n 58 d 59, d necnin. 58, 59 min din? Ṭabɛan, ira ɣasen ra d netni lmaṭalib-nsen, ɣasen مطالب اقتصادية، اجتماعية، ثقافية، مجموعة من المطالب. Sqaden-t ra d netni ṭṭalaben المطالب المشروعة. Lakin ṭabɛan mi xsen d-yara netni, yar-d xes rmexzen s القوة العسكرية، s الحملة العسكرية. Amenni i nga necni rux. Nqeddem مطالب مشروعة، اقتصادية، اجتماعية، ثقافية, yar-d xneɣ s الحملة العسكرية. Iwdan 58, 59 min gin? Iwdan, ṭabɛan, d nniyet, d ifeǧǧaḥen, min gin? Aḥen kan ad dafɛen x lkarama-nsen, ad dafɛen x tmurt-nsen. Min gin? Waxxa d ifeǧǧaḥen, waxxa bnadem d afeǧǧaḥ, walakin ɣas nnefs urifi, ɣas nnefs taḥurit. Min iga? Ikti-d, ṭabɛan, qa zzay min itewqiɛen, min iweqɛen gi 58, aḥ dafɛen f absaṭ, bnadem d arifi, waxxa d afeǧǧaḥ, waxxa ɣas ijj n التكوين الثقافي, yaḥ idafeɛ x lkarama-ines, idafeɛ x Arif-ines, x العيش الكريم. Min iga? Aḥen dafɛen s الوسائل البسيطة. Wa mi ufin lǧayc ihwa-d s lqetl, ineqq, ineqq, itɛedda x temɣarin, itɛedda x iḥamuṣen, kkan d netni dafɛen x min ɣasen g ufus. X min ɣasen g ufus. Qa zzid matalan ginat jihet n Ayt Yeṭṭeft, Ayt Yeṭṭeft, qa din ira qaṭɛen di lǧayc, nɣin din ijj lɛadad, gi awaxir n 58, bidaya n 59, nɣin din rɛeskar, kadalik gi Ayt Ḥdifa, iwdan ira qqen busaṭa. Kadalik xelli d lmaṭar n Imzuɛan, ira ṭṭfen-t, ira ksin-t, lmuqawama ira teksi-t, ɛad idexxel ruxen ṭṭeyyarat, wtin din s ṭṭa'irat. Yeɛni, ci teḥmi qqas arifi, irifiyen g rwext-nni ira munen. Ma meɛna imunen? Ira ɣas ci, maci ḍaruri ɣas dir yijj n idéologie, أنه iɣra, niɣ tira ɣas تحليل استراتيجي, niɣ dags lfelsafa, niɣ iqqas qa cek d abeqquy, qa necc d awayaɣer, qa cek d idemsaman, qa cek zi Nnaḍur, lla, manaya ira u din iǧǧi. Ad teḥmi d-ixeṭṭa lxaṭar, ad teḥmi d-ixeṭṭa, yeɛni, din ijj n تهديد خطير, din الاعتداء x temɣarin, din الاعتداء x iḥamucen, din الاعتداء x lkarama n linsan. U tɣimi ci lfawariq, ixeṣṣ u tiri, ixeṣṣ u tiri. Itɣima, ixeṣṣ-aɣ ad nwajeh lxaṭar n da nitwajahen kulci. Amenni gin iwdan busaṭa. Xelli gi ɛahd n Mulay Muḥend, min iwdan-nni iḥeqqen انتصارات هائلة جدا, wami ntaṣaren gi معركة Anwal, qa uǧi bu d iwdan usin-d ɣin gi Moscou, niɣ ɣin gi, qa din ra din qlilin i ɣin, imma gi Lqarawyin, niɣ yinni ɣin gi Lqahira. Qlalin bezzaf, niɣ ur din ci iwdan nniɣrin. الأغلبية باستثناء mara nejja lqiyadiyin imeqqranen am Mulay Muḥend, طبعا, ṭṭari iɣra gi Lqarawyin, ira iɣra cway, din nniɣrin, walakin كذلك ira inat أعضاء الحكومة الجمهورية اتحاد قبائل الريف ira ɣin, مثلا am Bulḥya وزير العدل, am lwazir الحرب طبعا, wazir n inat, طبعا وزير الدفاع، ولكن وزير الحرب Ḥeddu Lekḥel, netta ira aqa-t أول سائق n الطيارة. Walakin mara nejja yina lqiyadiyin, الأغلبية ira ur ɣrin ci, walakin staṭɛen ad dafɛen, xedmen lwajeb-nsen, gin lwajib. Gin lwajib لدرجة أن ira ten-gaɛwen g uj umkan, mayemmi as-ǧǧen dɣuyet taḥt, qeǧǧɛen ɛeǧǧin. Qeǧǧɛen bac ad munen ag wayawya ad dafɛen. لدرجة qa mani wa d lḥaqiqa, ira din uj umkan, qqaren-as ij n ssiyed Jellal, Jilal Buctawi, yeɛni ira d ɛziz s ra netta n lwalid, ira d-ggen din القنابل اليدوية gi tmurt, gi taddart-ines, gi Ayt Zekri. القنابل اليدوية ira d-ggen uj uqedduɛ. Yeɛni, waxxa iwdan busaṭa, ira ddafɛen x ixef-nsen, لأن tewweḍ ij lmas'ala, bnadem ur izemmar ad ismeḥ g lkarama-ines, tɛeddan x tmɣarin, tɛeddan x iɛamusen, tɛeddan x inat, walakin dafɛen ra d nitni, ira gin ij n الجناح مسلح. Ira munen. طبعا لأن tdexxel الطائرات n inat الأجنبية, qa din ira wtin s الطائرات g Idmasin, wtin g Jjbel, wtin g Imzuɛan, wtin, yeɛni ira ssexdamen الطائرات, din ira din مقاومة قوية, walakin wami ssexdamen الطيارات, طبعا ira din التفوق النوعي n rmexzen. Ndewwer-d necni ruxa, ndewwer ruxa necni min nẓar. Ruxa min nẓar, nẓar طبعا din ij n التوحد irifiyen. Din الصمود على المستوى الواقع. Lakin necni ruxa حاليا ɣarneɣ, ixeṣṣ-aneɣ din على المستوى الأوروبي d المستوى الداخلي. الداخل ixeṣṣ-aɣ, qa mux tẓarem, qa din القمع، din الحصار، din اعتقالات، din محاكمات، din qa ẓẓim ẓedren أحكام 47 سنة، wezzɛen x 14 iwdan, din iwdan ṭṭfen-ten لمجرد أنه nnin عاش الريف. Din كذلك netɛtabar xelli d yina nni mmuten. Yina nni mmuten gi rebḥa, xelli d yina netɛtabar-iten شهداء الحراك. Ixeṣṣ a kisen netɛamel s lmanṭiq-aya. Yina شهداء الحراك, yina nni mmuten gi rebḥa, inɣ-iten rmexzen بطريقة غير مباشرة. Bac a niri waḍeḥ, ixeṣṣ a ncejjel necni gi ttarix-nneɣ بأن yina nni tmettan gi rebḥa, yina ccuhada, neɛtabirihum cuhada, inɣ-iten rmexzen. لأن ɛlac? Yina awren-d zi lqemɛ, awren-d zi ttehmic, zi lfeqr, zi lḥugra, zi lqemɛ nni ǧǧan d liɛtiqalat. Idan, din yin d-iṭawḍen Awrupa, din yin itmettan gi rebḥa, yina teɛtabren ccuhada, inɣ-iten rmexzen. Wa ad itḥemmel lmes'uliya-ines, والتاريخ سيسجل بأن من مات في, winni immuten gi rebḥa, d irifiyen d igwan mmuten gi rebḥa, yinni tuɛtabaru d ccuhada, inɣ-iten rmexzen. Idan, necni ruxa mi ixeṣṣ-aneɣ, necni ɣarneɣ din ttaḥeddiyat, ixeṣṣ-aneɣ lḥirak ad iqqim gi Arif. لأن مسألة وجود، مسألة كرامة أو ذل. Imma nɛic s lkarama-nneɣ, ad neqqim nnexwa-nni i ra d-ǧǧa ɣar rejdud-nneɣ, i ra d-ǧǧa ɣar rejdud-nneɣ, niɣ ad nɛic medlulin. Idan ruxa, mi ixeṣṣ-aɣ ad nḥafeḍ x lḥirak ad ixer بأي طريقة كانت، بأي أسلوب. Waxxa gi ḥedd ladna, waxxa s 10 rrif-nni gi ccariɛ, wenni yettɛtabar d lmuqawama ssilmiya, يعتبر شكل من أشكال استمرارية الحراك. Ixeṣṣ-aɣ ad nḥafeḍ x lḥirak idda ad ixer, ad ixer, ad ixer. Ixeṣṣ awetmetti ad ixer. Waxxa s 10-nni rrif ad nestafezz iwdan-nni بأن necnin ɛad nedda, بأن lḥirak ɛad idda. ثانيا، ixeṣṣ waxxa بأشكاله البسيطة. لأن qa tẓid din ijjen gi lmudun nḍen tijjan ad ḥtajjen, qa tẓid cḥar iṭṭfan gi Ddar Lbiḍa, cḥar iṭṭfan gi ljanub, cḥar iṭṭfan gi nat, wami d-ẓeddren laḥkam x zzefzafi. Laḥkam x zzefzafi d weḍɛ 20 سنة, d 53, 53 mi ḥekmen gi Ddar Lbiḍa, يعني الأحكام بين 20، 15، 10 سنين، أحكام قاسية جدا وظالمة وجائرة، يعني أحكام غير عادلة وظالمة وجائرة. Ikka-d Lmeɣrib, lmudun lmeɣribiya tekka-d kulci, semḥen-asen ad ḥtajjen. Lakin wami d-yusa ɣa Arif ad ḥtajjen, min hin? Usin-d ṭṭfen-ten, qa tẓid, wezzɛen xsen 47 سنة. 47 سنة في حين أن gi lmudun d-iffɣen, qa kkan-d lmudun kulci bac ad ḥtajjen ضد الأحكام. Xelli d ijj ma ṭṭfen-t gi ci n din nḍen, لأن wami iḥtajj x laḥkam lja'ira d-iẓeddren gina. Da gi Arif ṭṭfen iwdan, ḥaqeddin ccabab, خيرة الشباب، بما فيهم 3 wumaten, ḥekmen xsen s أحكام قاسية. إذن بمعنى أن din نية مبيتة أن rmexzen ɣas ijj n lmuxeṭṭeṭ, ijj n lhadaf, yazzu ad iqmeɛ Arif, yazzu ad iḥeṭṭem Arif, yazzu Arifi ad t-iwc, يعني lqemɛ-nni itewqiɛen gi Arif, yazzu ad s-iwc ijj n lɛibra i lmudun nḍen, i lmanaṭiq nḍen, بأن Irifiyen ha qa staṭɛeɣ necc bac ad ten-qemɛeɣ, bac ad xsen qḍiɣ, إذن xelli kinni umri kka-d ci jjent ad as-geɣ am Irifiyen. إذن necnin ruxa, cnu lmeṭlub? Lmeṭlub الوحدة. الوحدة ɣa dixer, الوحدة على المستوى الأوروبي. لأن necnin mermi d-wwḍ necnin nnuxba Irifiyen أنه nsemmeḥ, qa necnin ra nqa دائما, iqa Ayt Naṣer, qa gi 58، من ضمن الأسباب n 58 59، الأسباب n الثورة n 58 59، هو أنه ira din lqanun-nni الحالة المدنية من بين الأسباب، ira din أسباب عديدة طبعا، ولكن din من بين الأسباب أن ira din lqanun-nni الحالة المدنية iwwi-d, iwwi-yaneɣ-d rquyyad d iɛrubiyen, iwwi-yaneɣ-d lɛamil issawar d aɛrab, iwdan ur ssinen ci taɛrabt, ira isteɛmiren uspanyu, ssnen taspanyut d tmaziɣt, بعد ذلك wwin-asen-d iwdan ur ssinen ci akisen ssiwren. كذلك ira ifreḍ xsen lqanun, lqanun-nni n الأحوال الشخصية, ifreḍ x Irifiyen bac mara d yazzu ad temrek temɣart niɣ yazzu ad iṭelleq, ixeṣṣ ad yaḥ uɛrubi, ad issiwer d aɛrab. Wa inna-s kifac necni d imɣaren-nneɣ ad ten-d-awin iɛrubiyen, ad ten-d-iẓan iɛrubiyen. يعني من بين الأسباب i addan إلى الثورة n 58 59. Necni ntaf rux, للأسف. Ntaf rux, للأسف، أنه d imɣaren tasen-d iqecliwen, ccaten d imɣaren gi ccariɛ s arkur. Qa tẓim lvidyu-nni. Ma yeǧǧa nnexwa Irifiyen? Ma yeǧǧa nnexwa Irifiyen? Ma yeǧǧa cciɛar necnin المرأة خط أحمر؟ Ad d-yas uqecliw, ad d-yas mmi-s n lxayriya, ad iwwet tamɣart gi ccariɛ s arkur. Ma yeǧǧa nnexwa-ya, nnexwa nni ǧǧan Irifiyen? Ad ḥmid ntas necnin, umatneɣ Naṣer inna-k المرأة خط أحمر. Ntijja necnin iqecliwen ad asen, ad aneɣ-ccaten d imɣaren gi ccariɛ. Ma yeǧǧa-t? Jjin-t-id rejdud-nneɣ 58, 59, niɣ lɛecrinat, niɣ aqt-ɣa-nneɣ necnin. Ma yeǧǧa nnefs d taḥurrit n Irifiyen? Sin iwdan tmettan gi rebḥa, ci ḥekmen xes 20 سنة, ci yinat, necni ɛad da gi Uṛuppa, ntas-d nteqsam aya uya. Lla qa cekk ginat, lla qa necc ɣari 300, lla qa cekk ɣar-k 200, lla qa necc ɣari مسيرة ناجحة, lla qa cekk ɣari inat. Nṭayyaɛ dax ixef-nneɣ. Aytmaten-nneɣ tmettan, aqeddin ci tmetta gi rebḥa, ccabab tmettan gi rebḥa. Iwdan aqa-n gi rḥebs 20 سنة. Ci ntas-d daɣ nḍeḥḥek x waya uya daɣ. Ntegg lmasira, tiqqa qa necc ḥsen zeg-k, qa necni necc ɣari 300, cekk ɣar-k 200. Atan tuṣel ḍḍurf najḥa, qa tenni facla. Wa smanaya mi zi tɣa tessufɣem kinni waytmatkum g rḥebs, tnaḍuɛen-d ɣakum, tnaḍuɛen-d ɣakum ad tjemɛem ixef-nkum. Wa d nniḍal. Wa d nniḍal, wa nic ad tseḍha ɣay, nic ɣay, nic ḥsen zeg-k ɣay, nic cek ɣak cway, nic ɣay qell. Wa d ta. Qa kinni wa qa-ckum g uj ugendud ijj, agendud ijj, agendud ijj. Ag s iraḥ Meryaḥ, ag s iraḥ kurci. Mara qa danex lḥirak ad ixer, aqa din lihanat min itewqiɛen, xira n ccabab itmetta g rebḥa, kinni wa tenḍem da aseqqaḍ nic ḥsen zeg-k, qa nic azzu ad tbaneɣ, cek d azzu ad tbaneḍ, qa wa d nniḍal. Wac d wa d nniḍal min zi ɣa tgem i lmusteqbal, txewwanem ayawya. Xlid rmexzen لحد الآن أنه yebda iḍeḥḥek. Texlid ddikra n Muḥsin Fikri. Qqaren ma aseggas-a ag inat, ag lɛam iɛdan. Mux iǧǧa lɛam iɛdan? Mux ira iǧǧa ɣir ɣaneɣ ṭṭiyara atan darux? Mux ira teǧǧim? Ya kurci ira qa-ckum g ij n ṭṭiyar d ij, qqan-as lḥirak. Qqan-as lḥirak, llijan n Muḥsin Fikri. Kurci ad mu ismun-ickum Muḥsin Fikri, ismun-ickum lḥirak. طبعا الاختلاف g الآراء رحمة. Wen mi ɣa teǧǧa lara' marḥaban. Walakin bac ad nas necnin, ad nesseḍɛef ayawya, ad neccat ayawya, rma ntic lfurṣa ɣir rmexzen axni tqewwa. Bimeɛna ajdad-nneɣ g 58, 59, ra ḥsen zeg-neɣ. Ira d ifeǧǧaḥen. Ira xeddmen ɣas s rmameḍ d ṣṣabba d inat teggen, d ifeǧǧaḥen busaṭa. Busaṭa, dewren ḥsen zeg-neɣ. Ḥsen zeg-neɣ. Lianna ur ɣasen ǧǧi ci lxilafat-aya. Ur ɣasen ǧǧi ci ttaṣewwurat-aya. Ur ɣasen ǧǧi ci lananiya, kurci iqqas qa necc reɛjeb. Qa mara qa din xaytmak g Arif, aqa din Nnaḍur. Nnaḍur izmar ci jjenṭ ad iffeɣ ccariɛ. Ur tent-ijjin xelli ad nɛawen ad gent taḍahura. Necni ad ntas ntegg da taḍahura s 200 d 300 niɣ ḥetta 1000. Ntsewwa nqqas masira najiḥa. Aytmak ur zemma xelli ad ffɣen din, aqa din g Nnaḍur ur zemma ad ffɣen xelli ad bedden. Ccaten-ten s darku, s temɣarin, s iḥenjiɛen, s inat. Lihada necni neqqar-akum mačči mi neqqar lweḥda, ur ǧǧin azzux zzaɛama niɣ inat. Mara azzu, diri-t zzaɛama d kinni, walakin ɣa jemɛet aytmatkum, smunet xum ḍeḥken, smunet qa ḍeḥken xum rux, ḍeḥken xum. Ḍeḥken xum, ma kur ij ma itenfaq, kur ij ma itegg, kur ij ma inat, wa iqqar-ak nic lmejmuɛa-inu ḥsen zi lmejmuɛa-ik, aqa necnin kada, aqa necnin kada. Qa mara qa danex lḥirak x Arif, qa Arif yuɛani, yuɛani. Ur di ssawar mci x ij lmasira mara tenjeḥ, qa nenjeḥ, qa ṣafi, qa nij d reɛjeb. Ara aytmak-nneɣ min itmettan, qa yinnan itmettan g rebḥa, qa yinni wasmat ɛar xneɣ necnin irifiyen, mi ma neǧǧa, wasmat ɛar, d imɣayen mi tɛanna aɛerkur g Arif, wenni wasmat ɛar xneɣ necnin, wasmat ɛar. Uǧan ta ntegg da lmasira murexxaṣa, ticna-nneɣ ij n tsaɛet tagsen ḍewwa, wa kur ij ma ijebbed iqqas qa nec najeḥ. Lmasira ixeṣṣa ad ncejjeɛ ayawya, ixeṣṣa ad nmunet, ad tmunet, yih, hač mi ɣa mun, ad nmunet, bezziz xek ad tmunet, qa wa d lḥirak. Aqa-neɣ necni ɣaneɣ lḥirak, ɣaneɣ lmuɛtaqalin, ɣaneɣ iwdan tmettan g rebḥa, ɣaneɣ d imɣayen yuhanun f ccariɛ, ɣaneɣ xelli iwdan ur jemma ad ffɣen ad ḥtejjen. Idan ɣak ij lmerḥala, rux, rux, aqeddam ur das ɣa tged. Mun ag wumak. Fuz, fuz, fuz. Itas-d rux rmexzen itestaɣel lfurṣa, itestaɣel lfurṣa bac ad yadef, ad yadef janinat, ad yadef ja irifiyen, bac ad yari nticc-as lfurṣa netta, bac ad itqewwa xneɣ. Bac ad itqewwa xneɣ. Necni hač mi ɣa neffeɣ s ij lmasira dak s 10000, 20000, ijemmeɛ-aneɣ lḥirak, nkettig ṣṣwar lmuɛtaqalin, nkettig ṣṣwar lmuɛtaqalin, nkettig bandira n Mulay Muḥend, nkettig inat, nticc ij n rrisala, ij n tebrat temɣa. Ur ǧǧi ij n tkemmust da, ij n tkemmust da, ij n tkemmust da, kur ij as iqqar qa nec ḥsen zeg-k. Wa tekren xum aytmatkum kinniw, a ten-d-tessufɣem zi rḥebs. Lianna ɣa tmi tafem kinniw, qa necni ɣaneɣ qaḍiyya muctaraka tjemmeɛ-aneɣ, u din bu lixtilafat. Din qaḍiyya, qaḍiyya. Qa yinni mi xudfen ar rḥebs, qa ɣas mi xudfen, aytmatneɣ mi xudfen ar rḥebs, udfen x ij n lqaḍiyya muɛeyyana, udfen x lḥirak, udfen x lmaṭalib-nni ngin, qa yinni maṭalib dags mejmuɛa men lmaṭalib muhimma jiddan, jidd mutaqaddima. Qa mi tafed gi lmaṭlabaya, qa ta ɣa ijj n l'arḍiya, ijj n l'arḍiya, gin-t kurci, jamaɛatan Irifiyen. Lmaṭalib ncarek gis jamaɛatan, mami yeǧǧa, icarek gis temɣart, icarek gis uḥamuc, icarek gis uwessaɛ, icarek gis lmuteqqaf, icarek gis ṭṭalib jamiɛi, icarek gis l'asatida, carken gis kurci. Qa yin lmaṭalib-nni uǧi swejden-t-id ɣa lmuɛtaqalin. Qa dags maṭalib jidd mutaqaddima. في إطار ما هو ممكن، ما هو ممكن. Ɣa-c min ṭṭalab matalan محاكمة المسؤولين عن مقتل شهداء الحسيمة. Qa wa ijj lmaṭlab muhim jiddan, qa mara itḥeqqeq wa maṭlab muhim. Ɣa-c min sqa إلغاء ظهير العسكرة. Ɣa-c min ṭṭalab dinat, walakin gi lɛumq-ines, qa din الحراك يهدف إلى التصدي للقمع، يعني السياسة العنصرية القمعية nni itegg rmexzen منذ 56. Qa d wa d lfelsafa n lḥirak ijemɛen kurci. لهذا ruxa من المطلوب بالإضافة أن lḥirak ad ixer ixeṣṣ ad iqqim idda, ad iqqim idda, ad iqqim idda, mizi ɣa iqqim idda. Ixeṣṣ waxxa في الحد الأدنى. Xelli d awar-nni gi ccariɛ, mara saɛa saɛa ci jjent iɛedda di qaɛa Rrif, qa wenni dags nuɛ min inat. Xelli d l'uslub, matalan, ṭṭanṭana gi ṣṣduḥa, matalan, zeǧǧirt tiri, mwa tiri, ci ur nzemma a nsemmeḥ gi aytmatneɣ nni itirin gi rḥebs. Ur nzemma a nsemmeḥ, ur nzemma a nsemmeḥ gi lkarama-nneɣ ad naweḍ lḥaḍiḍ. Qa neccin, lḥemdullah, anna ur newwiḍ ci lmustawa n lmuqawama lmusellaḥa. Ɛad aqa-neɣ gi ssilmiya. Lianna mara tefreḍ xenneɣ, ṭabɛan, mara tefreḍ xenneɣ anna newweḍ lmustawa n 58, 59, qa tiri gi lḥukm lmuḍṭar ruxen. Tiri gi lḥukm lmuḍṭar. كذلك الطنطنة بما فيه مثلا، أحيي كذلك الوقفات الاحتجاجية d lmasirat nni teggen aytmatneɣ gi Lmasind. كذلك aytmatneɣ gi Nnaḍur, أحييهم، لأن ذي النوع من الإصرار على الاستمرارية، ذي النوع من الاستمرار على التحدي رغم القمع، رغم القمع كل أسبوع teggen lmuḥawalat. Wenni d ijj n الإصرار على التحدي bac ad iqqim lḥirak idda. كذلك necni da. كذلك لأن للأسف anna teḥmi إلى عهد قريب، ɣa char 2, ɣa char 2, char 3, ira kulci tmunen, ira ur nesri ci x ṭṭawaif-anni iǧǧan rux. Qa ṭṭawaif-aya txeddem lmaṣlaḥa n rmexzen, txeddem, txeddem. Qa lḥirak aqdim, qa kulci tkettim ttṣawar n Zefzafi, kulci tkettim ttṣawar n lmuɛtaqalin, kulci teqqam الحرية للمعتقلين، kulci teqqam عاش الريف، kulci teqqam cni d Irifiyen, inat lmexzen a barra, kulci teqqam sub d umuni min zzwad yiri, yeɛni cciɛarat nafɛen yina, nafɛen yina, l'ahdaf mi ɣa ǧǧan yina, qqan yina, idan mic umi yuɣen. Idan din rmexzen itadef-d, bimeɛna rmexzen itadef-d da. Itadef-d jakum bac ad yiri netta d lmustafid. Qa ẓid, qa ncuf, nẓar بعض التعليقات, iqqasen qa ẓid mux teǧǧim ruxa, qa ẓid inat mux Irifiyen nfaqen, kur ij ma ijebbed, qa ẓid inat الاحتفال تخليد الذكرى n Muḥsin Fikri aseggas-a, ur tci bu am lɛam nni iɛdan. Qa manaya yazzu-t netta rmexzen. Yazzu-t, yazzu-t, yazzu ra netta, yazzu-t rmexzen. كذلك ɣaneɣ daɣ iwdan nni iǧǧan mi ɣa ǧǧa lǧinsiya, ixeṣṣ-aɣ ad nxerṭen gi العمل الحزبي السياسي الأوروبي. Wenni mi ɣa ǧǧa lǧinsiya lhulandiya, ad yadef gi ssiyasa lhulandiya, ad yadef ag l'aḥzab ssiyasiya lhulandiya. Wenni mi ɣa ǧǧa lǧinsiya lalmaniya, ad yadef ag l'aḥzab lalmaniya, ad yadef gi ssiyasa lhulandiya, gi lintixabat lbaladiya, gi lintixabat lberlamaniya, ad yadef gi l'anciṭa lḥizbiya. Lianna mizi, كذلك gi Spanya, gi Fransa, gi inat, s ṭṭariqa-ya, bac, qa s ṭṭariqa-ya mizi ɣa tawḍem مصادر القرار. S manaya mizi ɣa tadfem ad tessiwḍem awar-nkum, tebrat-nkum, ira ssiyasiyin l'urupiyin. Mizi necni ruxa tafed matalan جائزة Sakharov. Aqdi طبعا bedden-d akid-nneɣ بعض البرلمانيين, gin di zzemmaɛ-nsen, staṭɛen bac ad jebden lberlamaniyin nniḍen. ولكن يثبت بأن necni Irifiyen ɛad ur ɣaneɣ ci tta'tir dagi Urupa, xelli din mi ɣa ǧǧa lǧinsiya, ɛad ur ɣasen ci tta'tir, ur ɣasen ci العمل، القوة السياسية، ur ɣasen ci العمل السياسي. Ur difen ci gi l'aḥzab ssiyasiya l'urupiya. Ur ɣasen bu tta'tir x l'aḥzab ssiyasiya l'urupiya. Idan ačč ḥmi ɣa adfen ad gen leɛmal, ixeṣṣ meṭlubin mi ɣa ǧǧa lǧinsiya da g Uṛupa kulci d Irifiyen, ad xedmen, ad ttaṣen zi laḥzab ssiyasiya, ad xedmen g lɛamal ssiyasi, ɛla mustawa lbaladiya, ɛla mustawa ljemɛiyat lurubiya, ɛla mustawa inat bac ad ssiwḍen tabrat ad aṭṭan. Lianna mara ur ngi ci manaya, ur nzemmar a naṭṭa x marakiz lqarar ssiyasi. Kadalik, anna ixeṣṣ a nḥafeḍ x lweḥda. Ɣa nḥafeḍ x lweḥda, a neg kadalik liṭarat lḥuquqiya. Ad tiri liṭarat lḥuquqiya bac a nadef, a nessiweḍ tabrat kadalik lmunaḍḍamat lḥuquqiya ddawliya. Ixeṣṣ Irifiyen da xaṣṣatan liṭarat. Ačč mi nessawar x lmuassasat lḥuquqiya, ixeṣṣ lkafaat. Ljil ttani, yeɛni iwdan imeqqranen, imi ɣa ǧǧa da daɛwa-nsen ɣrin, lḥemdullah, aqa-n dagi ljamiɛat, aqa-n dagi inat, qa daɣ inat ɣaneɣ necnin, daɣ iwdan xerqen da, ɣasen daɛwa-nsen xerqen da, d lkafaat. Ad iḥawel ma amkan, yenni xelli d yenni, yak s-nestafed, ljil ttani, yak s-nestafed. Ad aḥ ad gen iṭarat, ad gen iṭarat ḥuquqiya, ad aḥ ad xedmen x lqaḍiya n Arif. A neg lmuassasat, maci m ḍḍaruri ad tiri ij lmuassasa. Qa lḥemdullah, aqdi ɣaneɣ din muassasat Anzuf, ixeṣṣ ad tḥerrek. Anzuf tenni muassasa ḥuquqiya, ixeṣṣ ad tḥerrek, ixeṣṣ ad tendɛem, ixeṣṣ ad yiri, maci lɛamal min ajl lwijhiya, yeɛni min ajl bac aqani xeddmeɣ, la, lɛamal lixlaṣ, lɛamal. Ixeṣṣ muassasat Anzuf, ixeṣṣ ad tadef Lumam Lmuttaḥida, ixeṣṣ ɣas diri jemɛiya, ɣas diri ṣibɣa isticariya, bac ad tmettel Arif, bac ad tɛebber x Arif, ad tessiweḍ tabrat n Arif, a neg lmuassasat lḥuquqiya nḍen. Qa ta mi qqaren lɛamal bac ad nexdem Arif. Uǧi ad t-nexdem s ssinat, s ssilfiyat, d inat kur wa yetfham x wa, wa qanic ɣar lmejmuɛa, qa cekku ɣar ci. Qa wa d rɛyaḍ iḥamucen, wa ɣ utibud nniḍal. Wa ɣ utibud nniḍal. Ixeṣṣ-aɣ a neɛtaref zi layawiya, a namen s lixtilaf d umaten, qa umaten i tiri lixtilaf, umaten tiri yemma-sen d ij, baba-sen d ij, tiri ɣasen lixtilafat. Rubbama kur ij, ij ad yiri marksist, ad yiri cuyuɛi, ij ad yiri mulḥid, ij ad yiri d asunni, walakin ačč ḥmi tiri lumur tɛellaq s yemma-sen, tiri mttafqin, ur zemmar ad xtalfen. Ur zemmar ad xtalfen. Am necni rux. Ci yemma-tneɣ hiya d Arif, hiya aytma-tneɣ nni ǧǧan g Arif, hiya d cceɛb nni ǧǧan g Arif, hiya d lmuɛanat. Wac kinni wa tsemḥem g yemma-tkum ad bda tmenɣim kur ij ma ijebbed? Qa win d axuju maɛcuqi, qa wa d kada, qa wa d ajumhuri, qa wa d kada. Kinni ur tejjim yemma-tkum d ccatent ccmayt, hiya Arif. Qa d wa, qa kinni ur tsemma d lemsaxiṭ, mara tewwḍem ar lmustawa-ya. Qa tsemma d lemsaxiṭ, tmenɣim ag wayawiya, semḥem g yemma-tkum ma iqeṭṭ ad tetqabu g Arif. Hiya d amuwaṭen n Arif, hiya Arif, Arif-nneɣ bimeɛna aqeddin itɛana lḥaṣar, itɛana inat, kinni d udaɛem dag wayawiya. La, ma kun ɣa ijemɛen kṭa. Ma kun ɣa ijemɛen. Mi zi nnefɛ necnin iwdan itmettan g Arif? Aqa tmettan g rebḥa. Mi zi t-nnefɛ? Mi zi nnefɛ yinan itadfen ar lḥebs, yinan iǧǧan g lḥebs? Wac luslub-aya ɣad nessufeɣ aytmatneɣ? Qa xelli dinat, namen s lixtilaf, namen s lixtilaf, a namen, a namen. Qa mara nusi-d amux qqam kinni luslub-nni, yeɛni ḥetta mara nessiwer necni xarij lḥirak, nessiwer x min tqam, yeɛni taqrir lmaṣir, qa qeddin nufi Polisario tqeddem alaf min ccuhada, liḥedd lan 641 muxtafi, inat ɛad liḥedd lan tqatal, mi x tqatal, tqatal ɣa x taqrir lmaṣir, yeɛni listifta. Reɣm ɣanna ɣas 90 dawla muɛtarif, teɛtaref g 90 dawla, ɣas inat, ɣas g Lumam Lmuttaḥida teɛtaref g qaḍiya taṣfiyat listiɛmar, yeɛni teɛtaref بأن الشعب الصحراوي محتل g Lumam Lmuttaḥida teɛtaref ges, ورغم ذلك ɛad tqatal bac ad tawi الاستفتاء على تقرير المصير. Min ges تقرير المصير؟ Yeɛni ruxa nessawar ntawi-d ɣa بعض الأمثلة. Min ges? Imma ad teqqim f iṭar lweḥda, niɣ ad teg listiqlal ddati, niɣ ad tenfaṣel. Walakin Iṣeḥrawiyen ur tmenɣin ci ag wayawiya. Ur s-qqaren ci yin iǧǧan g Polisario, yin iǧǧan g Lmeɣrib, qa kinni d lxawana. Qa mara yewqeɛ الاستفتاء, mara usin d Iṣeḥrawiyen xtaren ad qqimen g lweḥda, ṣafi. Ad qqimen g lweḥda, انتهى الأمر, ad ṭalben lḥuquq-nsen الاقتصادية والاجتماعية، دولة الحق والقانون, ad ṭalben ad naḍlen ak lmejmuɛa في إطار تغيير النظام السياسي وتحديد له. Amyakin, yeɛni, cek mara ɣar-k lmecruɛ, xli qqasen cijjen-t, mara fiɛlan cijj ɣar-s lmecruɛ, bimeɛna ḥetta taqrir lmaṣir qa itiri x trata, mara tqeddmeḍ ttaḍḥiyat, tgiḍ dinna, رغم أن cen ur genni iteɛtaraf ḥedd, ta d lwaqiɛ, wa d lwaqiɛ, cen ur genni iteɛtaraf ḥedd على المستوى الدولي كشعب محتل. Ta ixeṣṣ, ta wa d lmenṭiq, wa d lmenṭiq lqanuni. G الأمم المتحدة, ur gen teɛtarafen cin cnin كشعب محتل. Din ijjen ṭṭalab i ig Mulay Muḥend, lianna tḥmi xelli ddawla, ruxa nessawar خارج الحراك, yeɛni ntweḍḍeḥ lmafahim. Tweḍḍeḥ lmafahim. Tḥmi nessawar x ddawla, din liqlim, d السلطة السياسية، d الاعتراف. الإقليم والسلطة السياسية، الاعتراف. الإقليم ما هو؟ الإقليم الريف الكبير. الريف الكبير dags Ṭanja, dags Tiṭwan, dags Lḥusima, dags Tawnat, dags Taza, dags Nnaḍur, yeɛni هذا الريف الكبير. Wagi الريف الكبير, u dani ucin cnin ad nessiwer s isem الريف الكبير, niɣ zi Nnaḍur, niɣ zi Lḥusima, niɣ bac ad nessiwer. Ttafqen akid-neɣ x lmaṭalib n lḥirak, ttafqen akid-neɣ x lḥirak. Walakin bac ad nessiwer cnin s isem ninat, yeɛni ḥetta mara nqeddem taḍḥiyat jisan. Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Xeṭṭabi min iga, ḥetta ma yeṭṭef tamuɛt. Yeṭṭef tamuɛt min iga, iḥareb lmusteɛmir الإسباني. Mu d as-qqaren Muḥemmed Ameẓyan. Muḥemmed Ameẓyan, min iḥareb netta ɛawed? Iḥareb lmusteɛmir الإسباني. Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Xeṭṭabi iḥareb lmusteɛmir الإسباني. Bimeɛna, nitnin, Muḥemmed Ameẓyan iraq-t ضد اتفاق المعاهدة الجزيرة الخضراء، nni ssiwren x تقسيم المغرب بين مناطق النفوذ الاستعماري الإسباني ومناطق النفوذ الاستعماري الفرنسي. Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Xeṭṭabi iraq-t ضد معاهدة الحماية n 1912. إذن، Muḥemmed Ameẓyan iqawem lmusteɛmir الإسباني, Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Xeṭṭabi iqawem lmusteɛmir الإسباني. Bimeɛna ḥemci ur din teǧǧi معاهدة الحماية, n d-iwwin d-issidfen Aspanyu g ccamal, d ufransis g lmanaṭiq nniḍen, Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Xeṭṭabi ad fu igi ci lḥerb. Mik dɣa ig rḥerb, lianna Aspanyu ad fu yeǧǧi ci. Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Xeṭṭabi, lmuqawama-ines iraq-t موجهة ضد المستعمر، ولأنه يرفض معاهدة الحماية. Ḥemci weqqɛen ci معاهدة الحماية, ad fu Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Xeṭṭabi, ad fu igi bu lmuqawama أصلا. Ad fu yeqqim g uɛeqqi-ines كموظف, ad fu inat. Netta imi d-iffeɣ bac ad iḥareb lmusteɛmir, bac, لأنه ضد معاهدة الحماية. كذلك محمد أمزيان ضد معاهدة الجزيرة الخضراء، wa yeǧǧi Muḥemmed Ameẓyan, yeɛni Muḥemmed Ameẓyan, وإنما kulci. Kulci lqabayel nni nat qa ra hejment x ssulṭan, inat, Ɛebd Lɛaziz, ra zzun a t-nɣen g Reqṣa, طبعا 35, مجموعة من القبائل, nḍemmen ɣas, inat, علماء القرويين بما فيهم الكتاني, ra zzun ad nɣen ssulṭan Ɛebd Lḥafiḍ, lianna iweqqeɛ x معاهدة الجزيرة الخضراء bac ad qesmen Lmeɣrib. Wa x manay-nni ira Lmeɣrib ira yeɛref, ira teḍhar deg-s lmuqawama, lmuqawama teḍhar g Laṭlas Lmutawessiṭ, testamer ḥetta ar 1932, tebda g 1900, yeɛni afransis ur yestaṭeɛ ad yeṭṭef lmanaṭiq n Laṭlas Lmutawessiṭ, illa ḥetta 1932, ira icca ddin xelli ṣṭiyad. إذن بمعنى, kenni ruxa, bnadem, mara ḥetta lḥulm-nni n zzun cnin, تقرير المصير, matalan, mara yettafeq s cceɛb ad ixer kulci, ixeṣṣ ad tqeddmeḍ taḍḥiyat jisan. Wa tḥmi ad awḍeḍ ruxen ad awḍeḍ, ad testaṭɛeḍ ad tqeddmeḍ taḍḥiyat temɣa, ad tawḍeḍ ar تقرير المصير. Min-s? Deg-s, imma teqqimeḍ deg Lmeɣrib, niɣ ad tgeḍ الاستقلال الذاتي, niɣ ad tgeḍ lǧumhuriya. Yeɛni mara testaṭɛeḍ, qa Lbulizaryu ɛad ur ɣas tewwiḍ. Ɛad ur ɣas tewwiḍ ar تقرير المصير, ɛad ur ɣas tewwiḍ. رغم أنها ɣas الجيش, ɣas الدعم 90, qa wa d, qa humnic d ijjen lkalam واقعي, maca ad aseɣ ruxa ad ak-iniɣ, qa kada, ɣa neg lǧumhuriya, ɣa neg tin, ad nazzer xu lmusteɛmir, ad nazzer kinat, acu zemreɣ ad ssufɣeɣ xelli d aytma d-yeṭṭfen g rḥebs. Necc ur zemmaɣ ad menɛeɣ xelli d iwdan-nni itmettan gi rebḥar, ur zemmaɣ xsen dafɛeɣ. Necc ur zemmaɣ ad dafɛeɣ xelli, ur zemmaɣ ad ssufɣeɣ xelli iwdan n ccariɛ gi Arif, ur zemmaɣ ad gen xelli d taḍahura. Idan ixeṣṣ ad niri manṭiqiyin cway. Manṭiqiyin. Manṭiqiyin ixeṣṣ-aneɣ ad nfekkar di mi d aneɣ-ijemɛen, ad neg fus g fus, ad naḍu mu d as ɣa neg. Ad naḍu mu d as ɣa neg, d wa d tasa'ul ɣarneɣ rux. Tfehmed, ur ǧi cekk ɣak lmujrim ihejjem-d xek, icata-yak d arwa-nnek gi taddart, ihejjem-d xek, itakarc gi taddart, cekk tfekkared min di, tfekkared gi ci n ttca nḍen, tfekkared gi ci n lḥulm nḍen, cekk lmujrim aqa-t ɣak gi taddart. Fekkar beɛda mu ɣa tged i lmujrim-nni. Mu ɣa tged ad tneqded tarwa-nnek. Mu ɣa tged ad tessefrted tarwa-nnek, mu ɣa tfekked taddart-nnek. Wa ruḥ ad nečč mi dɣa ad nessufeɣ aytmatneɣ, ad nḥeqqeq lmaṭalib-nneɣ, wa nfekkar gi lmacakil nḍen, merḥba, ad tennaqec, ttafqen xas ɛla berra, ad ixer, lianna ttaḍḥiyat mi ɣa tiri, tiri ad ixer, ur ǧi necni da gi Urupa. Xa necni waxxa nettafeq kurci, Irifiyen da 4 melyun ad neg ljumhuriya, mi tɣani. Wac ad tt-neg gi Almanya, niɣ ad tt-neg gi Madrid, niɣ ad tt-neg gi Düsseldorf, qa ixeṣṣ ad tt-neg gi tmurt. Tamurt ad ixer, ur s ɣa ittafqen. Mu d as ɣa neg ad nedfeɛ ǧǧin. Wac ad ttafqen yinni, wac iwdan mesteɛdin ad qeddmen taḍḥiyat, wac di mesteɛdin ad ḍeḥḥan s temɣarin, s iḥamucen, s yinat, qa manaya ur ǧi d rɛyaḍ. Qa manaya ur ǧi d rɛyaḍ, ad nxaṭeb lɛaṭifa, ad naḍu, ad nfekkar, ad nfekkar. Xa necni ɣarneɣ rux lḥirak, aqa-neɣ gi lḥirak, ɣarneɣ lmuɛtaqalin, ɣarneɣ lmaasi gi Arif. Lmaasi, lmaasi, qa lmexzen itawi tamurt rux, itaḥi-d deg ttaḥfiḍ, win mu ɣa tǧib tamurt itawi-yas-tt. Itawi-yas-tt, itaḥi-d deg ttaḥfiḍ, itawi-d. Iwdan ur zemmaɣ ad ḥtajjen, ur zemmaɣ ad ffɣen ccariɛ. Qa d wa d ttefkir lmenṭiqi. Ur ǧi necc qa d waci ad jemɛeɣ 400 ad aḥeɣ senḍeɣ, ad geɣ, necc xtareɣ zeg qa necc ɣari 400, necc ɣari 1000. Iwa ɣak 1000, mi gsen ɣa tged? Ma beɛda dalik, mi gsen ɣa tged, mara cekk ur tdafɛed ci x aytmak, ur tḥawled ci ad tesmuned aytmak. Ha ɣak 1000. Iwa beɛda dalik, iwa, ɣak 100000. Yalla, ma ixeṣṣ-ak ad tent-tessidfed Arif. Ida tent-tessidfed Arif. Ad aḥen ad qawmen din. Wa mara adfen Arif ad aḥen ad ggen ljumhuriya ɣak din 100000, ad ak-d-isqaḍ ṭṭiyyarat d ddebbabat, ixeṣṣ mi zi-tent ɣa twajhed. Necc ɛemmas ma ẓẓiɣ, qa ssawreɣ akid-kum, ɛemmas ma ẓẓiɣ ci n ḥaraka taḥarruriya gi lɛalam u ɣas iǧǧi janaḥ madani d janaḥ ɛeskari d ttaḍḥiyat gi lmaydan. Ɣak Lakrad, ɣak Lpolisario, ɣak Janub Sudan, ɣak inat, ɣak tira ɣas ddeɛm ay dawla. Ay dawla, ay, cni ruxa netḥellal ɛla lmustawa nnaḍari. Ɛla lmustawa nnaḍari, bnadem ixeṣṣ ad yiri waɛi, ur ǧi ad ntaẓẓawar u ad nḍeḥḥek x ɛibad Llah, necni aqa-neɣ da, ɣarneɣ lǧinsiya, bnadem ɣas, win mi ɣa teǧǧa lǧinsiya ɣas, win mi ɣa teǧǧa inat, nticcawar d miẓiḍ, nṭeɛyax d, qa kulci yuri-aneɣ ddem, kulci ḥemǧin u ferḥ ad ak-s-nadef, kulci ur d aneɛjib rḥal, walakin ntnaḍu ma huwa mumkin. Necni ruxa qa ẓẓared min nṭaleb, naw min nṭaleb, nazzu f iṭar mumkin, min ɣa neg, min ɣa neg, inay min ɣa tged, inay, inay, rux, rux, uca ixuṭṭa, ma is ɣa teffɣed, ma is ɣa tadfed, ma is ɣa, u diqac qa yih, Aɛalawi d adiktaturi, Aɛalawi d lyahudi, Aɛalawi ad iwci baba lmuṣiba. Iwa ma beɛda dalik, uca min ɣa neg. Uca min ɣa neg, inay min ɣa neg. Njmeɛ daɣ 100000. Mani, ad neg hijra sirriya ɣer Lmeɣrib, ad naḥ ad nadfet, ad neg din inat, ad neg din muqawama, merḥba. Imci, inay, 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 u da iṭɛyac x lɛaṭifa. Iḍeɛyaḍ x lɛaṭifa, iḍ qqim, qa nṭajeḥ ḥta ad neg lmuḍahara-ya, ad neg lmuḍahara nḍen. Qa ẓẓim, yinni ɣasen dih, yinni ɣa 200. Necni neg iǧǧan d leɛjubat, nejmeɛ 600000. Qa necni d leɛjubat. Wa ssmana-ya, ssmana-ya mi zi tɣa ssufɣem kenniw lmuɛtaqalin. Ma qa ma wara wa mira ɛadem ɣa gi cehṛ n 2, ɣa gi cehṛ n 1 n 2018, ira tmunem kulci. Ma yinni ira ur ǧǧin ci d xujur maciqiyen, wa mira tegged fuz fuz ddaraɛt. Wa mira ddaraɛ mayawiya, teggem live i wayawiya. D umaten. Tanhara ɣid iṣbeḥ wa bayna ɛaciya wa ḍuḥaha, ṭṭfen lmuɛtaqalin, iṣbeḥ-d ijjen d axujju maciqi, ijj iqqas qa dinat, qa nij d reɛjeb, qa cek d yaẓiḍ, qa cek dinat. Man luslub aya, man luslub aya, man luslub aya? Qa minzi dakum qqaɣ necc lejdud-nneɣ d 58, 59 ḥsen zeg-neɣ. Waxxa ira d ifeǧǧaḥen, ira d busaṭa, d ifeǧǧaḥen, ira ɣasen lɣira, lɣira x Arif, lɣira x Arif. Iteffeɣ, itegg tazaɛt g irqeb, iketsi lpiko d lpaka, lpala, din rebɛaḍ ira d-kken xelli d rekfen, itegg iswadday ujeǧǧar. Cuf ad yadef, cuf ad idwer, cuf ad idegger. Qa d wenni mi qqaren aḥurri, arifi aḥurri. Ɣas inat, necni d imɣaren tɛenna-sen d aɛerkur g ccariɛ, necni nḍeḥḥek d axwaya wya. Ndwer d inat. Ma yeǧǧa nnexwa irifiyen. Qa necni ur ǧi nazzu ɣa bac nfarɣ, iyyih, nfarɣ, nukkeɛ, nzebber, iwa ma beɛda dalik. Qa necni nazzu a netḥerrek, netḥerrek ɛla lmustawa nni, a neg ɛaw ixef-nneɣ. Acimi ɣa neg ijj n ttaḍahura ɣas diri wazn, dak-s 10000, 20000, ḥsen zi 10 n ttaḍahurat kur d akemmust ma yeǧǧa. Wa kur ijj mi x-itegg. Wa rmexzen ijj a kis-d-yadef rmexzen win, ijj a kis-d-yadef wa, wa ɣas iqqar wayni win ḥsen zi win, wa s-d-iqqar gina. Qa di tẓid rebɛaḍ nnamadij, iḍennaṭ iqqa g Nnaḍur, itas-d itezzer, issufuɣ-d ikufsan, iqqa-k ɛac lmalik, x zziyat n zzit, tazziyat n zzit d rqareb n ssukar. Ruxa itbedda iqqa-k qqan ijj d ajumhuri. Min d ɣa yawin wa ɣir inat iqqa-k ɛac lmalik x zziyat n zzit d kilu n ssukar, nha ɣa yiwi, qa wenni ixeddem rmexzen. Qa wenni bayna. Bnadem itɛewwar ad immet iqqa ṣṣewwa ma ɛac lmalik x kilu n ṭṭḥin d tazziyat n zzit. Wanha bayna ɛaciyya wa ḍuḥaha, ad ak-yini ljumhuriya g Arif, wa ɣa uǧǧi d rmexzen s imeẓẓuɣen-ines. Qa d wa mi qqar rmexzen, qa wa d rmexzen s imeẓẓuɣen-ines, s tiṭṭawin-ines. Mi d itɣad ass-nni, ad ayen d waqa wa iṭalab ljumhuriya, wa subḥan Llah. Subḥan Llah, jek teqqaḍ ɛac lmalik x kilu n rqareb n ssukar, umbeɛd teqqaḍ ini jj d ajumhuri, wac ur ǧi nḍeḥḥek x ɛibad Llah? Lihada jjemma-nneɣ nfekkar cwa, jjemma-nneɣ, qa war ihwan, qa war ihwan ad ak-zzenzeɣ necc, inat ad ak-zzenzeɣ, ad ak-iniɣ, inat anṭaɛ, qa kulci yuri-aneɣ ddem. Kulci, ya ɛalawi-nni, Allah yenɛel baba-h, ya diktaturi, ya irhabi, nettafeq x kulci. Yalla, bla ma s-nbqa netɛawad. Walakin yalla, naḍu amin ɣa neg i lmaydan. Naḍu amin ɣa neg, yalla. D azzum n ljumhuriya, ttafqen xas, axs ttafqen g Arif, mettafqin, marḥba, aqa-yi akidwem. Ttafqem xas g Arif, a neg lxuṭṭa, xas nettafeq, marḥba, ana din, ana wa, ur ǧi a ten-nḍewwar daw, ana wa din, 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 as neg amuzgan lejdud-nneɣ. Wa d-naf zi lḥudud nḍen, iɣ ad nekk, ana wa deg rebḥan, iɣ ma texs. Lmuhim, ixs ttafqen aytmatneɣ nni yeǧǧan g Arif, mesteɛdin ad nḍeḥḥa kulci. Wa ruxen waxxa mara nemmut g rebḥan, niɣ tɛeddan xna, lmuhim, ad nitḥemmel lmes'uliya ruxa. Walakin ad ntas necnin daɣ, ad ntejj aytmatneɣ g rḥebs, ad ntinat, ad nteg da cciɛarat temɣa. La, cwiya n lmanṭiq, cwiya n lmanṭiq. Cwiya n lmanṭiq, ad niri ɣa cwiya manṭiqiyan ag aytmatneɣ. Ad niri cwiya manṭiqiyan. Ixs ad namen beɛda ɣas lḥiwar, s laxlaq, qa lmunaḍil ixs ad yiri nnamudaj n laxlaq, nnamudaj g lixtilaf. Qa Rrasul ira itas-d ɣas bnadem iqqas ur ǧi bu Ṛebbi, iraḥ ad ma yeǧǧa ci n Ṛebbi. Ur ǧi itas-d iqqas qa cek kafir, qa cek, iraḥ-d ad nsiwer, ad nemhawaḍ. Yemken ad iqenneɛ d waxxa dinat. Wac ki itas-d bnadem, qqaḍ-as lla qa cek d axewj umac. Ma lmusṭalaḥ aya beɛda? Qa wenni naṣer لتمييز بعض العناصر القليلة جدا. Qa Arif kulci aqa-t g lḥirak. Walakin tas-d aytma-k ur ssineḍ, ur k-isseqqimeḍ, niɣ ur ssineḍ mux itfekkar, rubbama ɣas lɣira x Arif ktar zeg-k, ad tas as-qqaḍ, qa win d axewj umarsuqi. Lianna necc qqaɣ ɛalawi ya diktaturi ya irhabi, necc d ajumhuri, qa ṣafi dinat. Qa necc i yeǧǧan d rɛejb. Ucem-aneɣ lxuṭaṭ, ucem-aneɣ nnamudaj ɣa deg-m. Semma mara d ucid ay lxuṭaṭ, ucid ay lxuṭṭa, ɣak mudas ɣa deg-d, cḥal n teḍḥiyat ɣa tqeddem mudas ɣa deg-d, a necnin muttafqen xs yenni ad ixer, a naḥ kulci, g uɣzaɛ d ijj, mara yawi-aneɣ uɣzaɛ d ijj, ad n-yawi kulci, mara nḍeḥḥa, nḍeḥḥa kulci, muxman, a niri manṭiqiyin. Wa illa qa itadef-d akid-neɣ ra d lemxazen, qa qqan din zi Ddar Lbiḍa, qa itadef-d akid-neɣ, iqqa-k necc d ajumhuri. Qa qqan din, Qa nniɣ g Facebook mejmuɛa n Iritxuwan g Lmeɣrib, qa da txewwanen da, xelli da tadfen-d sin zi Lmeɣrib, qqaren-ak neccin jumhuriyin, txewwanen-aneɣ. Din, yeɛni nefs, yeɛni mud as-qqaren, ddubab l-iliktṛuni lmexzani din, itadef-d daɣ, itxewwan-ac ɛawed, aytma, txewwan-ac, idan ra netnin ticcen ij n lquwwa i rmexzen. Lihada sxedmem cwiya leɛqel-nkum, sxedmem. Qa kenniw mara tsemḥem g aytmatkum, tsemḥem g Arif, qa itsemma d msaxiṭ. Qa itsemma d msaxiṭ. Am wumaten lli tmenɣan ag waya, wiyaḍ ij d amarks, ij d acuyuɛi, ij d ina, tijjan yemma-s tcuṭan ges. Wa deg-m arbeḥ, kenniw itsemma deg-m arbeḥ, ruḥ. Lilasaf, wallah. Lilasaf, necnin ur ǧin qas, necnin d umaten, necnin d Irifiyen, necnin kulci d Irifiyen. Kulci itfekkar s lmenṭiq-ines, iẓar lmeṣlaḥa n Arif ma yeǧǧa. U rubbama ɣir axs-ḍeyyɛeɣ lɛaṭifa, axs-ḍeyyɛeɣ ɛinat, u rubbama ur yessin ci lmeṣlaḥa n Arif, walakin qa xli lmuɛtaqalin, qa nettafeq x kulci, x ij n lḥaja, nettafeq x kulci. Qa xli d nnaṣayeḥ, qa ur da nteggem ci lxiṭab-nni ɣa ijeɛlen rubbama ɣa yiri da baḥr n ddima, niɣ ad aneɣ-ɣtaṣben aytmatneɣ, niɣ ad. Qa mara newwi-d nessiweḍ-it necnin, ur ǧi nessaggad. Ur ǧi nessaggad, mara d-tezzum ci ḥaja, ɣa d as-nessewjed, merḥba. Ur ǧi as-nessewjed s lmasirat, as-nessewjed bla ma t-nini. Ɣa-neɣ mi zmit ɣa nessewjed, ad niri d irgazen, mestaɛed, walakin ad tirim d irgazen. Nis mestaɛed ad akum-rreɣ xelli misti mud as-ɣan, walakin cariṭa, axs ttafqen ad ixer. Lianna yenni ɣa iccen qabu d amezwaru, d yenni ɣa yemmten d amezwaru. Mara ur tzemmam ci, zzemma-nneɣ, mi nettwafeq kulci, qa ruxa nettafeq kulci, ra d ixer, ra barra, nettafeq x lḥirak. Nettafeq x lḥirak, din bezzaf min ɣa neg. Qa neccin lɛadu, rmexzen mara iẓar-aneɣ-d naxu, nuẓar-aneɣ-d nettfaq, nuẓar-aneɣ-d netmenɣa ag waya wiya, qa ifareḥ. Qa ifareḥ, qa ziɣ rebɛaḍ, xelli d laṣwat-ines, xelli d beɛḍ rbuqat n rmexzen, ad ḍeḥken-d xneɣ. Wallah lɛaḍim ara ḍeḥken-d xneɣ. Iqqasen-aneɣ yinin, wa ntuma telhitu ɣa mɛa beɛḍkum, iqqa kenniw tudam-d ɣa g ixef-nkum. I netta ifaḥ, rmexzen ruxa ifaḥ. Ifaḥ lianna Uṛupa i yeqqimen ira ad nmun. Ira ɣaya teqber ma d iwqeɛ ttectit-aya, ira qa nmun, mun, ira nmun. Ira nmun, ira ɣa-neɣ inat, ira xelli d iwdan teggen deg-neɣ ttiqet, tbeddan d akid-neɣ. Ira tbeddan d akid-neɣ iwdan semḥen deg ccɣer-nsen, semḥen deg inat, deg ɛend alaf, inat lmi'at lkilumitrat bac akken bedden. Ruxa lla. Ruxa iwdan bda lidaraja tebda tmellan. Lihada ixeṣṣ-aneɣ necnin ad iwqeɛ ttensiq, ad iwqeɛ inat, ad iwqeɛ littifaq, ad iwqeɛ lweḥda, ad iwqeɛ inat. Beɛda dalik, ad tḥemmi ɣa nettafeq kulci, nazzu ci ḥaja nḍen, ad t-neg ɛawed ur ǧi s wawar, ad t-neg s lmeɛqul, s lmeɛqul, s lmeɛqul. Ad t-neg g lwaqiɛ, g lwaqiɛ. Ad t-neg g lwaqiɛ, ur ǧi s wawar wa niɣ s inat. Ad t-neg. Lihada nec, ṣaraḥa, nec ad akum-iniɣ, nec bac ad tirim waḍḥin. Nec min ẓiɣ amen lḥirak, bdiɣ akid zeg umezyaw, zeg umezyaw, zeg umezyaw. Zi ddikra n larbaɛiniya, gi 10 décembre 2016, wa zi rux, nni zeg umezyaw, zeg ami nɣan Muḥsin Fikri, mara tdewrem a Facebook-inu amezyaw, ad tafem din tedwina muxedga cadidat llehja. Cadidat llehja, s ǧirt, gi nnɛas n ǧirt, nhan iwami yemmut Muḥsin Fikri. Wa nga taḍahurat gi Tiṭwan, ssufeɣ din ij lɛadad, ssufeɣ alaf gi Tiṭwan, mubacara beɛd maqtal Muḥsin Fikri. Tami d-ssufuɣen lbalṭajiya ccaten, wcin-asen uzzran, wcin-asen inat, ɛad ibda iwdan trajaɛen cwi cwi. Walakin xli gi Tiṭwan dak-s ij n lḥamas imɣa i lḥirak, din munaḍilin aqwiya, ɣa-neɣ din muɛtaqalin ḥaliyan. Qa din iwdan ur xsen ssiwren, qa dagi Castillejo meḥkumin s 4 chur. Din yenḍen zi Tiṭwan meḥkumin, qa qqan din. Axiruhum wan mi yewcin ɛamayn. Qa din lmunaḍilin xli gi Tiṭwan. Idan, وكذلك lḥirak nec cexṣiyan, wami, yeɛni, netɛaref ag Naṣer gi ddikra larbaɛin, ira iqqim akid-neɣ ttawaṣul. Qa lḥirak nebni, nec waxxa d lmuḥami, juzʼ zi lḥirak, lianna ur tɛamleɣ ci ag lmilef ka d iwriqin. Tɛamleɣ akides ka aytma mustahdafin, ka ḥirak mustahdaf xelli d nnic, zeg umezgaw. Naṣer Zzefzafi, mara tdewrem ijjen vidéo rubbama ɛad aqdim, qa ssiwreɣ akis gi ddikra l-arbaɛin, nniɣ-as nic aqa-yi akidwem, min ma teḥtajjem nic aqa-yi akidwem. Wa fiɛlan, qqimeɣ akidsen. Qqimeɣ akidsen daiman. Nabila Ḥemjiq aqa-t wa testeqsam, qa ra netcawar daiman, اتصالات، التشاورات، mara hwa ɣar Ḥusima, nemsagga ak Nabila, nemsagga ak Naṣer, nemsagga ak lixwan nni ǧǧan daiman. Gi ddikra nninat wami awwal muɛtaqal nic i dafɛeɣ xas bac ad niri waḍḥin, Ilyas Llari. Qa din ira din nuɛ min lḥiṣar, nsahem s lweqfa-nni nga ṭṭarf n lmeḥkama, nxeffef x aytmatneɣ. Aqa din Naṣer ad akum t-yini d Nabil, u nudef marra, adfen akid lmeḥkama, neffeɣ-d nga ijjen lḥelqa. Lḥelqa-nni ira yewqeɛ ṣṣidam ag ijjen lbaca. Qa din ɛawed nestarjeɛ lmeɛnawiyat, qa ira din lqemɛ, gi ddikra nninat n tixlid ddikra n wafat Mulay Muḥend. Qa din ira yewqeɛ lqemɛ, ira wten iwdan gi rqhawi, ur ten-tijjin ad munen. Nic tɛemmdeɣ ad geɣ inat lmasira, ad geɣ lweqfa-nni gi dwart n lmeḥkama, بحضور ناصر الزفزافي وبحضور مجموعة من النشطاء, neṣṭadem ag inat-nni bac nxeffef, nɛar-asen-d, ntazeɛ lkalima-nni, nɛar-asen-d cwiya n lmeɛnawiyat. Wa yestamer lḥirak. Idan, manaya nicnin, nic zegkum, nic juz, yinni din gi inat, d aytma, yinni din gi rḥebs d aytma, kiyyin da gi Urupa kadalik d aytma, bimeɛna nic akidkum, nic ad teḥmi ssawar s wawar-a, ur ǧi bihadaf ci ḥaja, ur nazzu ci ḥaja, ur nazzu la zzaɛama, ur nazzu la, nic d ijj zeg irifiyen kulci, la dixer, la barra. Nḍeḥḥa, u ɣa min ɣa geɣ ijj n lmihna, mara raɣ aytma aqa-ten gi rḥebs, inat, ad sseɣḍeɣ, ma yemkenc ad sseɣḍeɣ lmunkar. Wami ur nesɣiḍ ci x lmunkar, d waydan ijjen, ad nefqed lmihna, ad nefqed ad ges nḍeḥḥa, ataḥ lmihna, ataḥ kulci. Xelli d lḥayat-nneɣ mustaɛiddin ad ges nḍeḥḥa, lianna ɣarneɣ ijjen lqima, ɣarneɣ ijjen lkarama, ɣarneɣ ijjen lmebda ad ges nɛic. Ur ǧi ntɛic bac ad necc aɣrum am tfunast. Ɣarneɣ lkarama, ixeṣṣ ad xas nḥafeḍ. Lihada ay aytma, ixeṣṣ-aɣ ad tgem, ad tnaḍuɛem. Qa nic cexṣiyan ad akum-iniɣ, qa rmexzen ira itxewwan-ayi dixer. Qa d rmexzen, yuḥer ad ihedden, ruḥen ad jamiɛ lwasail. Dadda ira traqaben, heddeden-ayi s lqetl, heddeden-ayi, txewwanen-ayi, qa mara d-ufem mejmuɛa min lmawaqiɛ l-iliktṛuniya, aqa-ten zi Lmeɣrib ira txewwanen day. Txewwanen-ayi, yuḥren akidi jamiɛ lwasail. Lihada, iwdan-a itḥawalen ad gen, qa nic azzuɣ lmeṣlaḥa, lmeṣlaḥa nic ticceɣ-akum lafkar, tnaqaceɣ, ẓarreɣ mux d-ǧǧeɣ, mux ad iri lmeṣlaḥa-nneɣ, mux ad nugu, mux ad nsugu manaya, mux ad nɛawen aytmatneɣ. Maci nazzuɣ nic ad dewreɣ zzaɛim, niɣ ad baneɣ, niɣ inat. Lla, u ɣa mi ges ɣa geɣ nic manaya. Cin ticceɣ-akum mujarrad lqira'a lwaqiɛ, tnaḍuɛeɣ daɣ min daɣ, tnaḍuɛeɣ min d-yusin. Bas ad niri waḍḥin. Lihada, necqa-as lmebda n ɣa nicrux ɣarneɣ lḥirak. Lḥirak ijemmeɛ-aneɣ amux iǧǧa, amux neǧǧa kulci. Mix ad nmun, mix ad nmun. Nic ur zemmaɣ ad iniɣ ci ḥaja, mara ur xas ttifqen ci iwdan iǧǧan dixer. Ur zemmaɣ ad ṭalbeɣ ci ḥaja, ur zemmaɣ ad geɣ ci lmuɣamara, mara ur xas wafqen yinni iǧǧan dixer. Yinni iǧǧan dixer, qa d yinni ḍḍaḥaya, yinni d inat, yinni d ra's lḥerba. Yinni d ra's lḥerba. Lianna ḍḍerba d amezgaw tas deg-sen nitni, ur gigneɣ necnin dagi Urupa. Lihada ay mawqif bac ad nessiwreɣ, bac ad ssiwreɣ s yisem-nsen nitni, nitni rux aqa-ten muttafqin x lḥirak mux iǧǧa rux. Mux iǧǧa rux, muttafqin xas kulci. Walakin bac ad ṭalbeɣ ci ḥaja nniḍen, ixeṣṣ-aɣ ad awcen lmuwafaqa nitnin. Lianna nitnin, mara awcen-ayi lmuwafaqa, azzun trad nitnin, azzun kulci, azzun manaya, merḥba. Ṣafi, nmut mɛa jmaɛa nzaha, nazzu rux-nneɣ, maci muckil, waxxa nḍeḥḥa s lḥayat-nneɣ, merḥba, lianna ɣa tiri nazzu-d kulci. Walakin ur ǧi ṭalbeɣ nic, ad ṭalbeɣ daɣ, ad jjeɣ yinni ɣa yeccen qabu, d yinni ɣa iɛanen, yinni mi ɣa yeccen aɛerkur, d yinni ɣa yemmten, aqa-ten dixer. La, ur semmḥeɣ, nic ur zemmaɣ ad semmḥeɣ i ḍḍamir-inu ad yini manaya. Nic min azzun yinni, nic d ṣṣawt-nsen, nic d yas-nsen da. Min azzun adixer, nic d yas-nsen da. Ad nnaḍuɛeɣ da mux ten-ɣa demmɛeɣ min azzun tnin, ad nnaḍuɛeɣ mu kisen ɣa beddeɣ gi min azzun tnin. Uǧi ad asen-mmreɣ nic min ɣa azzun, niɣ a ten-gawɣ, a ten-defɛeɣ ɣa ijj n yinat, nic aqa-yi daɣ. Illa ixes a kisen iriɣ din, kisen iriɣ adixer. Bac mara yusi-d qabu, a k-id-yas ra d nic. Mara mmuten, a kisen mmteɣ ra d nic. Mara tɛerrḍen yinat, mara tɛerrḍen i ci n ttehdid, ad iriɣ din bac a xsen dafɛeɣ din, din. D ta d rrisala nna zzuɣ ad akum ssiwḍeɣ. Lianna neccin ruxa ixeṣṣ-aneɣ ad nexdem x lmaydan. Aq ddiɣ-akum mu'assasat Anzuf, merḥba, merḥba, gem nadawat, gem liṭarat, nesqem, aqa di munaḍḍamat lumam lmuttaḥida, a kum nsaɛed, mestaɛed, a kum nuc larqam n lhawatif, a kum neg liṭiṣalat, niǧǧa nis mestaɛed, qa nec xeddmeɣ gi lxafa, waxxa ur akum teqqaɣ c. Qa din ijj n tteqrir n lmunaḍḍamat lɛefw ddawliya, qa ssewjaden-t-id, ad yiri tteqrir camil x lḥirak. Qa nec ra ɣa iṭiṣalat akid-sen, nhar-nni ṭṭazid ra tan sswiɛt, cceɣ-as lmuɛṭayat. Ɛad nhar n jjemɛa. Lihada, din bezzaf min ɣani. Ɣaneɣ lmu'assasa, din lmu'assasa-nni nni dɛemna aytmatneɣ d aynnat, 140 ɛa'ila, xelli d tenni ixeṣṣ a ten-ndɛem, umatneɣ nni ǧǧan aqeddin gi Hulanda. Gi Hulanda ɣas ijj lmu'assasa tɛawan yinat tenni, lima la tenni a ten-ndɛem, ad iṭewwar ddawr-ines ila xelq istitmar, ad g Arif, bac ad tiri ad teg listitmarat, ad teg listitmarat xelli da gi Uṛuppa, bac ur teqqim ci tjemmeɛ d nɛac-in, ad teg lmawarid, ad teg listitmarat-ines, ad tjemmeɛ yinat, ad taḥ ad teg listitmarat g Arif niɣ ad tɛawan. Din lmacariɛ nḍen, ad nexdem x ttelfaza n Arif. Ttelfaza, ad neg ttelfaza n Arif, lima la, lḥemdullah, ɣaneɣ liṭarat, ɣaneɣ yinat, ɣaneɣ lmeɛlumat dɣiya ntjemmeɛ-d, yeɛni ad neg ra neccin f iṭar ttaqafi, ad neg ijj n lqanat-nneɣ, amu d azgen yinat kurci, qa lakrad ɣasen tnayen lqanawat, madrata. Maci muckil ad neg lqanat-nneɣ. Yeɛni din bezzaf min xa nexdem. Kadalik xelli lǧil, in mi ɣa ǧǧan da ddeɛwa-nsen, uǧa ad heggan Arif, qa din rebɛaḍ taḥ heggan Arif, iceṭṭeḥ, iɣenna g unebdu, iteg diskawat, ur d-yari rexbar, ideggur-d ɣa Uṛuppa. Lla, inni ixeṣṣ a ten-nessefhem, qa inni a ten-nessefhem, ixeṣṣa bi anna ɣa Arif itḥdaǧ-asen, qa kenniw d irifiyen. Ur tessawalem tahulandit, niɣ tessawalem lalmanya, niɣ yinat, qa kenniw ɣakum da lmuwaṭinin min ddaraja ttaniya, laṣel-nkum d arifi. Bimeɛna ixeṣṣ-akum ad tsaɛdem ra kenniw, ad tadfem gi ssiyasa da bac ad tɛawnem Arif. D manaya, mara ẓẓarem ad nqeddem ci ḥaja i Arif, mara ẓẓarem ad neqqim da, neccin ntefham da x waya wiyaḍ, rmexzen min itegg Arif, mes'ala-ya ta weḥd-s. Mes'ala-ya ta weḥd-s. Mara azzum rmexzen ad ig min ixeṣṣ g Arif, neccin ad neqqim da ntefham, ad netḥemmel lmes'uliya-nneɣ. Hadci lli kayen. Nis ur ǧǧiɣ ḍedd i ḥedd, nic irifiyen kulci d umaten. Nic teɛtabreɣ irifiyen kulci d umaten. Ḥeqq lixtilaf, ḥeqq lixtilaf, wa d lḥeqq lixtilaf. Lḥiwar lhadi, lḥiwar lhadi. Ay waḥid, qa din, neccin ačmi ɣaneɣ ruxa, ačmi tiri ijj n lɛadu muctarak, ixeṣṣ ur tɣimi ci lxilafat. Qa mara d-tusid ad tẓarem xelli d lɛalam rrasmali, qa ira ɣasen ɛadu muctarak, ira din lɛalam rrasmali, lɛalam lictiraki, din ḥilf Nnaṭu, lḥilf laṭlasi, ira lɛalam meqsum x tnayen. Wami idemmar, wami qḍan x lɛalam lictiraki, x ḥilf Nnaṭu, iqqim ḍhar lxilafat bayn lɛalam rrasmali. Min gin? Aḥa, nnan-as ixeṣṣ ad naɛzu x lɛadu lmuctarak bac ad nettu lxilafat jiha-nneɣ. Neccin ɣaneɣ ɛadu muctarak. Neccin ɣaneɣ ɛadu muctarak, ntegg lxilafat jiha-nneɣ, nxeǧǧeq-d lxilafat jiha-nneɣ, ntettu lɛadu lmuctarak. Hada d lfikra nna zzuɣ ad akum ssiwḍeɣ, وبكل تلقائية وبدون أي خلفية، nic d arifi, lḥemdullah, lmuɛtaqalin kulci d aytmatneɣ, ɣay lɣira x Arif, u mestaɛedd ad ḍḥiɣ x aytmatneɣ, lɛaila-inu ṭabɛan nettat s ixef-ines, yeɛni أبا عن جد، yinat, muqawimin, وبالتالي nic ɣay lafkar n ɣay, ttaṣewwurat-inu mux ẓareɣ, qa tqeddameɣ, tḥawaleɣ ad akum-tt-ssiwḍeɣ s ijj n luslub mubessaṭ. هادشي اللي كاين. Wa ɣaneɣ ḥetta ci n lhadaf nniḍen. Lmuhim, taḥiyya niḍaliyya. Mara din ci n ttasaul, ad akum jjeɣ ijj n 10 dqayeq, mara zzum din ci n ttasaul niɣ ci ḥaja, merḥba. Saɛid Xuṭuruma, المشاركة غير ممكنة لأن semḥ-ayi, xeṣṣeɣ ɣa ijj n 4, ɣa ijj n 10 dqayeq ammen bac, لأن ma narẓem bab lmucaraka ɣa yiri, ad isemḥ, ɛad إن شاء الله ad neg ci n live nniḍen, ad narẓem lbab i lmucaraka. La, necnin da, rebɛaḍ necnin nqasi ljumhuriya, jumhuriya mexzaniya, niɣ inat. La, la, ḥcuma niri awar-a. Necnin aytmatneɣ nqas ttefkir manṭiqi, ttefkir manṭiqi. Necnin ruxa ɣaneɣ lḥirak, lḥirak cceɛbi bi Rrif d lfelsafa-ines i ɣa yettṣeddan inat. Necnin ur ntxewwin ḥetta ci jjent. Ur ntxewwin ḥetta ci jjent. Ur ntxewwin ḥetta ci jjent, lianna kulci d Irifiyen, ntaman s lḥiwar lhadi, ntaman s lixtilaf, ntaman s ttaṣawwurat, walakin ixeṣṣ ad yiri, ntaman s lɛamal lmaydani. S lɛamal lmaydani. Lmuhim, mara din ci n ttasaul d ameẓyan, ad xas jawbeɣ u ṣafi, mara din ci n ttasaul niɣ ci ḥaja, niɣ. لا، مع العمل مع الكتاتيب الإلكترونية المخزنية، حفيظ الوعزيزي. المهم، بالنسبة للكتائب الإلكترونية المخزنية، ta ixeṣṣ ad tessnem بأن تخصص لها ميزانية، din كتائب إلكترونية مخزنية تخصص لها ميزانية. Yemken ad ak-d-yadef s lisem n ljumhuri, niɣ s lisem n Naṣer Zzefzafi, niɣ ad ak-d-yadef s lisem n Jellun, niɣ s bandira n Mulay Muḥend, walakin netta zi lvirus liliktṛuni lmexzani. Lianna wa, ad tafed min itegg, itwezziɛ ttexwin, u da ak-iticci lafkar. U da ak-iticci lafkar, itwezziɛ ttexwin, wenni itiri akid bi annahu virus iliktṛuni, niɣ ixeddem ajinda muɛeyyana. Atiri ur k-iticc bu lafkar, u itnaqec lafkar, iqqa-k xain. Xain, xain. Lianna Mulay Muḥend nnin-as xain, Xalid Naṣer Zzefzafi ɛtabren-t xain, Jellul ɛtabren-t xain, Muḥemmed Ameẓyan ɛtabren-t xain, inat, kulci, kulci ɣasen tnin bnadem, mani ɣas mizi t ɣa ṭṭfen, qqan-as xain. Lianna xain, musṭalaḥ xain, itijja bac ad ifqed lmecruɛiyya, bac ur k-iẓḍaman ci iwdan, bac ur ɣas tiri ci, ur d as-ttṣenniten ci, bac iteftaqad inat, yeɛni d wa d luslub. Ur d ak-iticci lafkar, ur k-itnaqac ci lafkar. Ax ixṣa cek xain, ṣafi. Yeɛni, wa itsemma d lvirus iliktṛuni mexzen. لأن من يختلف، من يؤمن بالنقاش الهادئ، mara itnaqac lafkar, mara iticc lafkar, mara itamen s lixtilaf, ur izemmar ad ixewwen. Lianna ur din ci ci jjent ɣas lḥaqiqa lmuṭlaqa. Qa min tfekkar beɛqel jamaɛi, qa min tfekkar beɛqel jamaɛi, ad naweḍ ijj n lḥell ḥsen zi mara ijj. Qa min tiri ttaṣewwur n ijj, itiri ɣaliban itiri diktaturi, walakin qa min tiri nnuṣḥ, cek ticced-ay-d lfikra, nec ticceɣ-ak-d lfikra, nec qebbreɣ zik-k, cek tqebbred zik-i, ntaweḍ ijj n lfikra, akz nessufeɣ ijj n lɛaṣir n lfikra, ad aɣ-infeɛ kulci. Walakin ay ḥaja, ay ḥaja, ay ḥaja, واخا تجاوب، ما قولك في مسيرة بروكسل؟ نحن لسنا انفصاليين. Ax tjaweb nnuqṭa-ya ta, mara din ijj n lmiṣdaqiyya, ak-iniɣ mara din ṣṣidq, bnadem min ɣas ggurin-s iqqar tid, min ɣas ggurin-s aqa texyas-ines, wenni ur xas tegged, wenni ur xas teggdeɣ. Mihma iǧǧa ttawajjuh-ines, walakin mara ɣas urin-s iṣfa, min ɣas ggurin-s aqa texyas-ines, wenni ur xas teggdeɣ, wenni d argaz. Ad ixḍar ttawajjuh nni ixes, walakin itiri d argaz ad t-ḥtarmeɣ. Lianna min ɣas aggur-ines, ɣas agyas-ines. Lihada bnadem ixeṣṣ ad yiri مصداقية. Qa bnadem mara ijemmeɛ بين العاطفة والعقل ad yiri najiḥ. Walakin mara ixeṣṣ ad yiri d lmiṣdaqiyya. Qa necni rejdud-nneɣ min zi ḥeqqen akbar intiṣar x lmustaɛmir lisbani, qa s lmiṣdaqiyya, s lmiṣdaqiyya. Qa iwdan-nni iḥarben Spanya, ntaṣren x Spanya, ntaṣren x Fransa. بعد ذلك يوقع تحالف أمريكي، إسباني، فرنسي، ألماني. Xelli d rrayes n Rusya, qqareɣ daɣ ij n lektab, xelli d rrayes n Rusya gi rweqt-nni isqad رسائل إلى الجنرال الفرنسي، iqqas necni mustaɛiddin a sen-nedɛem. كذلك xelli d Iṭalya, xelli d rrayes الإيطالي ira أعلن الحرب المقدس ضد الريف. Ira wcina الصبغة، حرب مسيحية. Din lkutub ɛadida tessawar x lmas'ala-ya, ɣa ij n lektab daɣ issawar x nnuqaṭ-a, issawar xelli x lmurasalat nni itemmen بعض الرؤساء ag الرئيس الفرنسي d lmalik الإسباني. Yeɛni ira din ɛtabren-t حرب مقدسة ضد الجمهورية n Arrif, ضد Irifiyen. Walakin رغم ذلك Irifiyen s lmiṣdaqiyya-nsen, s nniyyet-nsen, s lixlaṣ-nsen, s lbasaṭa-nsen, lianna iteffeɣ s wur-ines, itraḥ itnaḍal s wur-ines. Nniɣ-ak din rebɛaḍ lmuqawimin ira itegg rekfen s wadday, itegg xes azeǧǧa bac ta mara immut itri s rekfen-ines. X manayenni wa nejḥen. X manayenni wa nejḥen, wa ntaṣaren, wa ntaṣaren x أكبر الإمبراطوريات هي الإمبراطورية الإسبانية. كذلك xelli d Fransa لم تهزم من قبل إلا Irifiyen. Staṭɛen bac ad ḥeqqen انتصارات هائلة جدا، هائلة جدا، حتى لدرجة أن din ij n المقولة صغيرة بأن xelli d rrayes, xelli d Lyuṭi ira iṭaleb استقدام الأسلحة الكيماوية. Din ij lmurasala, walakin بعد ذلك ɛezren الجنرال Lyuṭi, wwin-d الجنرال Pétain. إذن qqaɣ-akum dayman ixeṣṣ ad tiri lmiṣdaqiyya d lwuḍuḥ. Mas'ala nnuqṭa-nni xas jawbeɣ, nnuqṭa-ya ta, ad ncedd. Din mas'ala lmasira n Bruxelles, لسنا انفصاليين. Is akum-iniɣ بكل صراحة. Lmuṣṭalaḥ, lianna rmexzen min yazzu netta? Rmexzen yazzu bnadem ad as-ikkes lkarama-ines. Yazzu a t-ig g uḥsi, ad as-ig min ixeṣṣ. لسنا انفصاليين, tenni nnan-t aytmatneɣ, nnan-t aytmatneɣ, wami d-iṣdar lqarar-nni n الأغلبية, الأحزاب الأغلبية, nhar 15 gi 5, اعتبرنا الحراك n Arrif بأنه انفصالي يخدم أجندة خارجية. Ffɣen nhar 18, ktar zi 250,000, nnin نحن لسنا انفصاليين. Lakin min gin بعد ذلك؟ لم يشفع لهم lmasira-nni. Wwin-asen-d lquwwa, اعتقلن, qa ẓrin min iweqɛen, الاعتقالات، المداهمات، القمع، الأحكام d وضع 20 سنة. إذن necnin ad neqqim cca tenna-neɣ, d الاعتقالات، d lqemɛ, ɛad a sen-neqqar necnin نحن لسنا انفصاليين. Ad neqqim necni ɛawed netwejjah الرسائل, nessawaḍ tibratin سلبية. Nnan-t aytmatneɣ gi ddaxil, صافي، انتهى الأمر. Nnan wami nnan لسنا انفصاليين, ɛenna-s n qabu, ɛekmen-ten, gnin. Qa da waxxa teksid, yak wa teksid bandira-nni n Lmeɣrib, qqaren-as bandira n Lyuṭi, niɣ ad teksid xelli d ttṣawar n lmalik, ad asen-jjifen s bandira-nni, a xazen ttṣwirat-nni n lmalik. Lihada bla ma ɛad ad tinid لسنا انفصاليين. Taki wawar-nni jj-it. صافي، انتهى الأمر. صافي, ad neqqim necnin qabu gneɣ, necnin لا، الله يهديكم، لسنا انفصاليين. Nesna nenna-t لسنا انفصاليين، صافي، انتهى الأمر. Maci qabu gneɣ necnin لسنا انفصاليين, qabu gneɣ s ammas. Waxxa seǧǧem ammas iḍan. Qa nitni ɛewwaren, ɛewren x Arrif, ɛewren x Arrif. صافي, lihada bnadem ad iqqim d aɛekkaz, ḥtta mara yemmut ad immut d aɛekkaz. Ma teqqim ci ɛad qa-k لا الانفصاليين، نحن لسنا, ur k-d-yarrin rexbar, qa nitni ɣar-sen lmuxeṭṭaṭ-nsen tneffaden-t. Iri انفصالي niɣ maci انفصالي, qa qabu kek. Lihada, necnin ad nejj lmas'ala, neqqim gi lkarama-nneɣ, ad ndafeɛ x lmasail-nneɣ, ad ndafeɛ ɛinat, صافي, ur netkerrer ci, nec شخصيا ضد الشعار aya wa. ضد الشعار aya, يكفي. يمكن ad neg cciɛar nḍen, ad neg cciɛar matalan, Arrif-nneɣ marra, rmexzen barra. Ɣac mi neqqar rmexzen n barra, بمعنى lmenḍuma n lfasad, lmenḍuma n ssiyasa lqemɛiyya, lmenḍuma n lqemɛ, n nnehb, n kada, كفى, barra. Idan cciɛar-a wa d lemliḥ. Cciɛar-aya mumtaz. Mara nenna necnin, mara nenna aynat, Arif-nneɣ marra, rmexzen barra. Ṣafi, lemliḥ wa. Wa ɣas nessiweḍ rrisala. Niɣ s ubeddi d umuni, min nazzu ad yiri. Wa cciɛar mumtaz. Yeɛni min nazzu necni xas nettafeq kulci, ad t-neg. Nettafeq x lxir ak, aqa-t ɣa neg lḥir ak. Ac min d ɣa ffɣen aytma-tneɣ ad nḥeqqeqen, nettafeq x ci ḥaja n ljemhuriya, mesteɛd xas nettafeq kulci, yalla, marḥaban. Walakin ad nexdem g lwaqiɛ. Hada d yin hadci. Amma cciɛar-a, la infiṣaliyin, la kada, la, qa ẓid ijj n temɣart g Aẓru, jiyfen-tt s bendira n Lmeɣrib, deg-s bendira n Lmeɣrib, deg-s ttṣawar n lmalik, jiyfen-tt s lbendira-nni. Idan ṣafi, bla nbiṭaḥ, bla ma naweḍ ɛad ad nmesseḥ iɛakuzen, ad nmesseḥ kappat, ad nmesseḥ. Ṣafi, jjem, rubbama din rebɛaḍ lmuɛtaqalin nadmin x lmasira-nni qaɛ, la s linfiṣaliyin nedmen xas qaɛ. Nessixef-inu ḥemci ẓar mara idwer ttarix, a sen-iniɣ ur teggem ci lmasira-nni. Tenni lmasira-nni g ijj n lḥaqiqa ndem xas qaɛ, la ḥemci nessen ad taweḍ amya, ad tfut ar ici ḥsen. لهذا، تحية نضالية، والوقت akidkum شيق g ijj n lḥaqiqa, والله، لأن ac mi ssawareɣ s tmaziɣt, sḥissiɣ بأن ssawareɣ s ijj n lluɣa-inu ḥsen, ṣḍaɛeḍ, لأن bnadem itɛebbar s ijj n التلقائية, s ijj n العفوية, isḥissa min ɣas ad ixer, isbuɣ-it-id, yeɛni yessawar بكل تلقائية. وإن شاء الله، necni nazzu g lmeṣlaḥa n kulci, min azzun aytmatneɣ, min azzun ad ixer, لأن للأسف، والله، necni yetɣima deg-neɣ rḥar min itewqiɛen manaya, lmustawa-ya, ac mi nẓar min خاصة nẓar أنه اعتقال الأبرياء، خنق الأنفاس، أن bnadem ur izemmar ad yini aqli عاش الريف، yeɛni lhawiya-nneɣ ur izemmar ad s-neɛtaref. Ur izemmar ad neɛtaref qa wa ad akum-t-iniɣ صراحة, wa ktar zi listiɛmar, ad akum-t-iniɣ nic بكل صراحة, nic sḥissiɣ s l'ihana, ac mi nec d tamurt-inu, ur zemmareɣ ad ak-iniɣ ad ɛtezzeɣ s tmurt-inu, d lintima-inu, d lhawiya-inu, qa wa yetsemma d listiɛmar. Walakin wa ur tt-iqqar-akum nic, ur tt-ibud d rweqt-ines. Ɣa-neɣ neḥzen, netɛeṣṣeb, nga ḥemci nufa ɣa nɛaneg ci n lkarita, walakin nessexdam cwiya leɛqel, netnaḍu cwiya cwiya, rubbama cwiya cwiya. Ruxa aqqa-neɣ g ijj n lmerḥala, rubbama tas ijj n lmerḥala nniḍen, ad nexleq ijj n lmerḥala nniḍen, wa neggu. للأسف، لأن nẓar min itewqiɛen g Arif لا يشرفنا حقيقة. Ac mi nẓar لأول مرة, qa lvidyu-nni nẓar d amɣar iccat-it uqecliw. Qa nic, والله العظيم, ma yetɣima bnadem, mi d ak ɣa iniɣ, yeɛni, yet'assaf x lmechad-nni, والله la net'assaf بالله. Net'assaf لأن newweḍ ijj n ddaraja ɣa ad thinen timɣarin-nneɣ s ddaraja-nni u tenqebber tenni. كأي ريفي deg-s ijj n ḍerra n lkarama, ur izemmar ad iqber manayen. Ur izemmar ad t-neqber. أبدا. أبدا. لهذا، المهم، nic qqareɣ-akum إن شاء الله، يعني مزيد من الصمود، مزيد من الصمود. Umatneɣ, inat lmuɛtaqalin kulci d aytmatneɣ, على نهجهم نسير. Nnehj n Mulay Muḥend, nnehj n umatneɣ Naṣer, ولو على دمائنا، ولو على أرواحنا، ولو على حساب أرواحنا. Tanqayt, qa necni مستعدين لأسوأ احتمالات. Akum-t-iniɣ ta بيناتكم، يعني بيناتنا، مستعدين لأسوأ الاحتمالات ونأدى القسم بما فيه lḥayat-nneɣ. Ta lḥayat-nneɣ nwehheb-it من أجل، يعني الكرامة والعيش الكريم ومن أجل الحراك الشعبي بالريف. Ta qa nأدى القسم ومازال nأدى-t nnan d warawen. Nأدى-t nnan d warawen xelli dagi Uṛuppa. ونتلتزم زقس ومستعدين لأقصى التضحيات. وإن شاء الله manaya, qiqak kurma d iri d aǧest, itiri nhar iṣfa. Ta netɛtabir-it تضحيات ضرورية, amux ḍḥan jdud-nneɣ, ḍḥan inat, necni قدرنا في منطقة الريف أن نضحي أبا عن جد. Qa gi lɛicrinat, ma qbel lɛicrinat, gi 56, 58, gi 84, gi 2011, وما زلنا، لأن ddem-nneɣ Irifiyen rah meɛruf, وكذلك أن إن شاء الله مستعدين bac u ndeggur ci ad kamin, wa necc nniɣ-akum وأعدكم، رغم أنني لحد الآن ɛad wa ɣari ci اللجوء, ur ssineɣ ci lmaṣir-inu, ولكن رغم ذلك awar-inu d ijj, لن أتنازل عليه. Waxxa ssneɣ ad qqimeɣ dinna ag umatneɣ Naṣer Zzefzafi, ag aytmatneɣ. Yeɛni awar wa xs ntnazel, ad nqqim x nefs lmabadi, ad nqqim x nefs lqasam, مخلصين lqasam nedda, u ndeggur ci ad kamin, إن شاء الله, ad ffɣen aytmatneɣ kulci, ad nḥeqqeq lmaṭalib-nneɣ, ad nkemmer x lḥirak إلى الأمام, إن شاء الله, ad nḥeqqeq min nezu kulci. لهذا، تحية نضالية وتقاديغ شكوم وليلة سعيدة وتصبحون على خير. مع السلامة.